Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuklah. Ah, kanakan. Ya. Awak nio mancaleg, Nyiak. Kanakan nio mancaleg? Iyo. Salah tampek kanakan kamari ko mah. Manga ka mancaleg kamari? Indak, supayo ati urang ka awak jo madok e, Nyiak, tu. Oh. Tapi bana kanakan. Masalah e. Taun kapatang. Iyo, Nyiak. Caleg-caleg nan dulu itu, nan duduak tu, kamari mangadu e tu. Caleg nan duduak tu kamari mangadu e? Kamari. Berarti ndak salah informasi nan dapek dek awak. Awak nio mode caleg nan duduak tu lo, Nyiak. Murah, kanakan. Apo syarat, Nyiak? Syarat e ndak maha-maha bana. Agiah je saikhlas e. Tapi janlah, jan kurang pado 30 juta. Ikhlas namo itu, Nyiak, e? Iyo. Ndak masalah doh, tapi lai bisa awak duduak, Nyiak? Itu dipastian 1000% duduak. Oh, takah tu, Nyiak. Iyo, takah tu. Nyiak, kok buliah tahu, Nyiak? Iyo. Iko apo fungsi, Nyiak? Ko jan jarang awak sobok mancaliak urang pintar pakai iko, Nyiak. Oh, iko nan agak modern e ko. Nan milenial lah namo e. Iyo. Nah, iko. Iyo, itu. Caro fungsi e. Untuak maukua tensi urang nan ka duduak kan di kursi tu. Oh. Jadi, andah atau tinggi tensi e tu. Oh, takah tu lo tu, Nyiak, e? Iyo. Anu lo, iyo, dicubo lo. Di anu lo, dicek lo. Dicek dulu, Nyiak. Ndak pandai Nyiak doh, kan? Di ma manyangkuiknyo sudah? Oh, iko mah. Nah, iko tahu awak ko mah, Nyiak, kalau takah ko. Iko supayo ndak ditangkok KPK kan, Nyiak? Ah, itu. Iyo. Caro e itu. Berarti tensi kanakan andah. Andah, mudah-mudahan awak jadi caleg yang amanah, indak ditangkok dek itu, Nyiak, ya, indak terlibat korupsi, Nyiak, ya. Ah, mantap. Kini mereka kadang-kadang. Iyo, Nyiak. Dek kanakan alah batanyo. Iyo. Alah ambo pabari lo jawek. Kini ko sarek. Sareknyo, Nyiak. Pakai gesek bisa, Nyiak? Indak ado gesek. Di lapau siko ma ado main gesek-gesek. Oh, itu. Itu aman tu, Nyiak. Awak transfer ka rekening Nyiak, ya. Ah, rekening lah. Ado. Kini ambo iwik ka kakak, kakak. Ado, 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 Nyiak. Nah. Ado, Nyiak. Tunggu iko tadi. Ado. Eh, iyo tak. Kaki salah. Tunggu sabanta, deh. Iyo, Nyiak. Permisi, ambo, ah. Iyo, Nyiak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap lo, eh. Dukun pakai cek tensi, kai. Oh, takah tu buliah tahu urang nan sakik jantuang, nan ka maningga mandadak, kalau ndak duduak. Assalamualaikum. Ngku. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Buliah masuak, Ngku? Iyo, iyo, masuaklah. Ngku. Iyo. Ah, tujuan kamari. Tujuan kamari, yo, nak namuan Ngku. Apo kaba? Tadanga-danga di urang kampuang, Ungku urang pinta, yo. Oh, tantulah iyo pintanyo. Sakolah mah. Masih ge ko pandai, yo. Ungku. Oh, batua nan kecek urang tu tapek bana. Ah, tujuan kamari. Pas bana, Ungku. Hah. Kami minta tolong ka pakai Ungku, ah. Minta tolong? Iyo. Ambo tolong kalau bisa. Apo tu? Kebetulan, Ngku, ambo sadang mancaleg kini, Ngku. Mancaleg? Iyo, Ngku. Dapil ma? Dapil, dapil, dapil. Dapil siko, Ngku. Mancaleg, pacak ko di siko. Oh, ko lawan den mantuak. Oh, iyo. Batanyo, Ngku. Kiro-kiro lai bisa awak manang kan itu, Ngku? Mancaliak tarawang pikia Ngku, eh. Apo? Baa, Ngku? Ado agak, ado gegek-gegek, eh. Cuman cubo sajo tapak tangan. Disuruah ka jago. Tasarah, tasarah. Ngku. Iko. Agak kasa tangan dia. Iyo, Ngku. Maklum, Ngku, kalau di kampuang biaso awak tangkai tancak, Ngku. Karajo kareh. Iyo, Ngku. Ndak baa. Iko kalau mancaliak garih tangan. Baa, Ngku? Iko kalau masalah duduak ndak duduak ko, nyo bisa duduak ko. Bisa tagak, bisa takongkang, bisa cayia. Ko kan nampak ko garis ko? Ko garis ko nak manyambuang ka main kan? Iyo, Ngku. Harusnyo manyambuang, baa ko nak manyambuang. Iko ko, iko tu garisnyo, bantuaknyo masa depannyo cerah, cuman tibo di siko kalam. Jarang basuah tangan, yo? Iyo, Ngku. Tapi kalau ambo raso-rasoan ko, untuak ka duduak payah. Baa tu, Ngku? Ado, nah, ndak cocok jo duduak bantuak ko. Iyo, itu Ngku, Ngku minta tolong awak ka Ngku gitu lah. Lunak jo tirong milih awak, Ngku. Lunak, yo. Iyo. Payah. Ndak bisa tu, Ngku, diusahoan dek Ngku. Tibo di siko baru lanjuik tu, yo. Kalau bisa Ngku usahoan, awak panuhi syarat Ngku. Baa, Ngku? Tapi, ambo raso-raso di siko, di sabalah siko danyuiknyo beda. Iko bisa aratinyo, bisa duduak, yo, cuman bausaho. Iyo, itu mangko minta tolong awak usaho tu, Ngku. Aman. Apo pun syaratnyo awak panuhi, Ngku. A syaratnyo, Ngku? Ako no urang cadiak nan santiang ko. Syaratnyo, ndak banyak-banyak. 30. 30 ribu, Ngku. 30 juta. Kalau 30 ribu tu, tu lah biaso tu. Tu tak bali limau je tu je. Berarti syaratnyo kini, Ngku. Hah? Syaratnyo kini. Oh, tantu yo. Kalau ado kini, rancak kini. Kalau nak DP je dulu. DP je, Bang. Tangan awak buliah ndak, Ngku? Ndak, tatap di siko. Beko baru pindah, beko lari. Oh, tu, Bang. Ndak jadi duduak. Ha. Tatap, tatap. Iyo. Kini cubo ambo pareso tensinyo. Oh. Ado lo, Ngku? Ado. Jadi, iko manantu duduak atau ndak duduaknyo. Tangan bagus iko jo, Bang. Tangan ndak. Kapalo, kapalo, kapalo. Angek kapalo Angku. Bang, Angku. Oh, bantuak ko IQ randah pajalonyo. Iyo, Angku. Isi kosong, bukan abih ampo. Yang penting baliak modal dulu. Ancak, Ngku. Ancak. Ancak. Ancak sombong. Tapi bisa duduak. Tangan awak panek siko, Ngku, ah. Ndak, harus takah tu. Kalau ndak, nyo bisa barubah. Oh. Garis tangan tu kalau acok manggarik bisa barubah nyo beko. Barubah sorang. Ndak jadi duduak doh. Ah, ambo ndak tangguang jawab doh. Ah, dia abiahlah siko, Ngku. Ah. Bialah siko. Tingga DP, Ngku. Hah? Tingga DP. Eh, tingga DP. Tangan sabalah itu aja. Eh, sabalah siko. Sabalah kida lah, Ngku. Ndak masalah doh. Tangan suok mode ko, tangan kida mangaruak. Ah, itu yang penting bajalan ke, sakali bajalan kaduonyo. Salib bawah, Ngku, ah. Aduh. Alah, Ngku. Dah kan lamo nak picik tangan awak, Ngku kan nanti awak. Eh, kejam. Alah tu, Ngku. Untuak DP ko lah. Eh, lah baliak pai. Alah, Tungku. Samalam-malam juo ari ambo karajoan. Bilo ambo datang lai, Ngku? Awak tunggu je kaba dari Ngku. Ambo pastian duduak. Kalau lah duduak, beko ambo kaba. Awak pai tangan awak takah ko tingga, Ngku? Iyo, harus takah ko. Tu baa caro awak pai, Ngku? Pandai-pandai je pai, gitu. Takah ko tali tangan? Iyo. Beko pado barubah tali tangan? Ado, Ngku. Ambo tangguang jawab. Ayo, Ngku. Mantap, batambahnyo modal tu bali baliho. Agak lamo kamanakan nungguan. Ndak masalah doh, Nyak. Bialah lamo, asal duduak. Baa nyo, Nyak? Nan ubek tu, alah cukuik ambo cari sadolah. Kini, kamanakan buliah maninggaan pitih maharnyo ka meja ambo. Adih, sabalun inyak mamintak, ambo lah tahu, lah ambo tinggaan di bawah, Nyak. Tinggaan. Jadi, mode ko, kamanakan. Iyo, Nyak. Kini dek ari lah pukua 10, lah manjalang pukua 11. Iyo. Tantu mamak ka mangarajonyo lai. Oh, iyo, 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 iyo. Ndak mungkin kamanakan siko je doh. Iyo, beko tahu lah rasio inyak, yo. Iyo, konsentrasi awak taganggu, dek jin-jin nan jauah tu kan amuah mandakek. Oh, iyolah, Nyak. Berarti ambo secara tak langsung suruah pulang. Iyo, iyo, pulang. Iyolah, ndak mungkin ambo lalok siko, Nyak, yo. Iyolah, Nyak, kalau lalok siko, tu apo ado, Nyak? Iyo. Ha, jadi awak pulang, Nyak, yo. Dia lah mulai, Pak. Iyolah, Nyak. Yo, Nyak. Ambo duduak, Nyak. Ado, ado. Tolongan bana, Nyak. Iyo, tanang. Pokok e, duduak. Duduak. Iyo, Nyak, yo. Deh, ini ya. Iyo, iyo, tanang lah, Mak. Pandai-pandai inyiak lah, Nyiak. Deh, tanang lah kan. Ah, iyolah, Nyiak, yo, Nyiak. Yo, yo, pulang lai. Halo, Ngui. Pitih untuak pambuek baliho lah salasai sadolah, hei. Buek baliho sabanyak-banyak esok di. Ndak tahu paja tu. Awak caleg lo.